Túp. A, a. Backstab. Qoydım. Qalay bilemen, tamam. Tek, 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 tek. This has to be something. What the? Power up. Power's on. I should get back to that platform. Jacob? Are you there? The power just came on in the colony. I'm boosting the signal. I'm here. I can hear you. I'm heading to the colony now. I'll contact you once I'm there. Gotta stay quiet for now. Oh, shit. Be careful. I'll see you soon. Backstab, backstab. Two. Easy. Something. Get back here, you little guy. Ultimate backshots. Brother. Mınaw durıs. Money. Money. That we are all. God damn that. Must be something, Willie. Too close. Make a selection. Activating print assembly. Capacity kúsheyte bereyik. Remove item from print assembly. Pistoletten soǵayıqshı. Printing. Quality check verified. Ride the platform to Arcas. Janıń qansha seniń? Now departing. Freight staging hub. Okay, here we go. Next stop. Ema. Arcus Station. Warning. Do not approach platform edge. Stand clear of tunnel wall. Oy, bu. All systems operating within normal parameters. Unauthorized use of this print will be noted on your work record. Remove item from print assembly. Printing. The UJC appreciates your productivity. Ketamiz, ketamiz, ketamiz. There must be something. Oy. Now departing. Freight staging hub. Okay, here we go. Next stop, Arcus Station. Operators must wear protective gear at all times. Protective gear joq ǵoy mende. Al, shıǵa ǵoy. Shıǵa ǵoy. Ema, boss. Hey, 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 hey. Come on. Good mal. Warning, do not approach platform edge. Óle ǵoyshı. Al, ól. Two heads are better than one. Eki bas bir jastan jaqsı eken. Approaching destination. Now arriving. Arcus Station. There must be something. Arcus Station bolsa, patronı. Ishke kirip al. Привет, привет. Qalaysıń, aman-saw? Danny, I made it. Great. Danny, Colony. Where are you? Some kind of service tunnel. I'm on the other side. Just keep going. You're almost to the colony. Minecraft boyınsha strim islew kerek pa ya video islew kerek pa? Sol zat bastırıp alıw kerek bolıp tur. No, they told us, man. A new life. She, Alex. Okey, okey. Házir mına колесо mob uslap bir arqayın otırıp isley qoyayın dep edim. Hardcore boladı ǵoy, ya? Hardcore oynay ma? Okey, okey. Qoldan kelgenshe video qılaman da. Biraq hardcore oynayman. I'm at the colony. Where are you? See that light tower? Meet me there. Light tower. Got it. Bir jan. Bir попытка. Kompyuter bar ma ózińde? Okey, okey. Hardcore. Ё-моё. Great. More of them. Joq pa? Tak, tak. Bayaǵıda bir tún Minecraft. Odan beri qayta oynamadım. Oynadım, biraq qanday. Aqırına shekem ajdarhanı qaytadan óltirmedim da, drakon. Ermeke, qaqıyıp baratsań. Backstab. Birew. Ekew. Túri basqasha ma anda? There must be something. Balanı óltirsem. Minecraft strimdi kórdim deydi birinshisin. A, birinshisin, awa. Ja, eń birinshi negizi полный Minecraft isleyjaqpan negizi bul kanalda. Biraq planlar ózgerip ketti. Hardcore, hardcore shıǵar deymen birinshi video, qátelespesem. Aha, biraq ekinshiler ne shıǵar? Bedrock Edition edi, menimshe. Telefon versiya. A, hey there, deydi. Hey, hey. Hey, yo, what's up? Birinshisinde Javada shader qosıp oynap. Biziń dawıs esitilip tur ǵoy, ya? Shıqpay aldı. Bo'ldi, bo'ldi. Back. Tekserdim. There must be something. Ashıldı. God damn, it needs an ID card. Alberto, qalay, aman-saw deydi. I can't access the elevator. This area's locked down. I didn't come in that way. Had to raid a security room up here to open things up. Security room. for one here. Find elevator key card. Looks like this place was evacuated in a hurry. Qáne, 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 qáne. Aw. A, tanısıń ba? Ay, jorań ba? Must be something. E, boldı, boldı, boldı. Jańa esitilmey qansha bildim, dosım. There must be something. Qayaqqa barıwım kerek endi? Lift tawda edi ǵoy maǵan. Locked. Aytıp ótip ketemiz be onda. Sol lifttiń kilti dedi, biraq qayaqtan tabaman lifttiń kiltin? Ha, biletin shıǵarman. Mıyaqtan tústim be qayta? Ha, túsken uqsaydı mıyaqtan jańa. Tak, kóremiz endi gezip. Aylanshıqlap biz ele. Al, mına zombi shıqtı, demek durıs baratırmız degen sóz. Ultimate backshot. Backstab, backstab. Óle, isi joq mına. Bu nege kirdi? Sol. Qaysı liftti aytqanın túsinbey qaldım, biraq. Alma eken. E, mine turǵan eken. Ishte me, joqarıda ma sonda? Ne deydi? Midtown? Midtown. Austin. Where are they? Qayaqta deydi? Down. Ema. Two. He, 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 záńgige túspe. Onıń astında birew júr ǵoy. Easy. Easy peasy, lemon squeezy. There must be something. Tak, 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 tak. Крыса. Burn to ashes. Zatıńdı ber maǵan. O, mınaniki ǵoy. Tawdıq ǵoy, boldı, keyin. Terry. I've never seen anything like it. It came from down there. Shaw, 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 Terry. От души, bro. Kúzetip atırman men. От души, от души. Thank you, thank you. Brother from another mother dep. Tak, mınaw ashılmaydı ǵoy. Locked bolıptı ǵoy. Locked. Locked, locked, unlocked dep. Alamız, alamız. Security. Usı aqırı shıǵar ya deydi. Awa, usı aqırı deydi. Kóremiz házir. Aqırı hám shıǵar, qoya ǵoy. Úsh, tórtinshi bólimge ketip baratır. Al. Isaac Newton. A, Isa. Jacob eken ol, ana. Это максимум Uber. Ya, yaq, pistoletlerin oq emes, avtomatların, mıltıqların kúsheyttim házir. Óle. Óle. Tualette shıǵıp keldi ǵoy. Securityǵa kiremiz ba? Toqtap tur, securityǵa kirmesten. A, pistoletke sonı qoydım ǵoy. Partlaytın ne, oq. Partlaytın oq emes, partlaytın oq atadı, короче. Got it. I should head back to the elevator. Jacob. Ne aytamız? I found something. What? Just get up here. You need to see it. Hop. Hop. What, Jacob? Be something. Die, son of a. Ól, mal. Sol. Bası joq bolsa da júre beredi, ishindegi parazit. Qayaqtan ketti? Túsemiz, túsemiz, túsemiz. Metal. Hop. Al, qayaqtan kelipsiz sen? Boldı ǵoy. Elevator emes pa? Sóz joq jerden birden shıǵıp qalǵan. Al kerek bolsa. We have guests. Backstab qılamız. Kútpe, tek kútpe, Jacob. Sol birden atıp shıǵadı. Bilmeymen ǵoy. Backstab qılıp satıp qoyadı. Easy lemon squeezy dep. Hop, menimshe. A, nege ashılmadı? Ashıldı ma ya? Ana bir jerde bir komnata jerde. Mınaw ashılmaǵan ǵoy. Ya, yaq, chatta onday is joq. Qolaysız bolıp qaladı ol kisi. Strimdi islep atırǵan adam ne deydi? Ne qıla almay qaladı ǵoy. Mıyaqqa strimine itibar qarata almay qaladı da, chat penen ne bolıp qaladı. Chat penen bánt bolıp qaladı. Danny, I'm heading up to the tower now. Danny de sóylemey. Where'd she go? I had no choice, couldn't I? Bóldi. Ё-моё. Ratkatay az. Aptechka. Full. Ápiwayı zombilarǵa dus keldik pe endi? Ne deydi? Elevator, hide down. Elevatorǵa barıw kerek pa? Danny, you there? Why isn't she responding? So. Bizdi óltirip ketip atır eken. Biorujang belgisi ǵoy. Rooftop. Bedroomǵa barmaydı, biraq. Rooftopqa barayıq. Krıshaǵa. E, mınaw ashıladı eken. Rooftop. Door with fuse deydi. Oy, bul fuse tawıp kóriw kerek. Bedroomǵa barasań dedi. Jańa negizinen ketemiz. Ótip ketken infectedtiń. Tamam. Something. Mına head. Bas joq bolsa. Qalay ólmediń sen, a? Oh no, bloater. Ё-моё. Saǵan kim-kim strimimdi gúzetip atırǵanlardı chatta kim-kim bar ekeni kórine ma deydi. Yaq, kimniń kórip otırǵanın kórsetpeydi, tek chatqa jazǵan adamdı kórsetedi. Ay, aptechka. Ura almaysań-aw ol jerde. O, ólmeydi, tórt oq attım da. Bálkim endi ólerseń. Jetemiz. Rooftop. Mal. Qurban qılayın deydi. Nesi bar, sonshelli ólmeydi, bir sol. Azap bolıp. Keyinine qaray. Tamız bar eken. Sen qayaqtan shıqtıń? Mınaw, mınaw. The UJC is here for you. Ema, CPU. 700 be? Ammo capacity deydi. Tak, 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 tak. Activate passive stun damage. Jańadan ba eken? Mına kúshli joq. Sonı qoyayın. Notify the administrator with any concerns. Quality check. Verified. There must be something. Maximize damage output by removing voltage caps mandated for non-military. The recharge rate of the experimental wiring materials. Invalid. Tactical pistol deydi. Satshı tactical pistol. Всё, maǵan túsip qaldı. Remove item from print assembly. Kettik. Aptechka. Ey, ey. Asıqpasa aptechka alayıq. Taza, tazası ma? Getting closer. O. Datasın alamız. Sol jáne. Túsip ketti ǵoy birew jańa tómenge qaray. Astına tartıp ketpesin. Boldı. Otır. Qız eken ǵoy. Ne otır? Danny. Danny. Shibine jalǵap atır. I won't go. You can't make me. You killed them all. Wait, wait, wait. No. Hey, stop it. Ey, bul aljaǵada tóbelesip ketti. Asa, Danny. Aljaǵada ekewi tóbelesip ketti. No. No. What happened? Ne júr aljaǵada? I'm sorry. I tried to protect you. Mınań maǵlıwmatlarımız. You didn't deserve this. Danny. Hey, Danny. Get away from me! Basqa bir. Okay. Okay, hey. I'm sorry. I'm okay. So, are you sure? You don't seem okay. I was in their mind, reliving their memories. There was an outbreak 75 years ago. 75 jıl aldın. Yoq. Just like what's happening in the prison. They killed everyone, trying to contain it. Bar bolıp kiyatqan zat eken ǵoy. Everyone. These aren't accidents. There's a pattern. Arcus, Black Iron, Europa. They're all connected somehow. Sen menen qaytadan tóbelesem be? Tóbelese berem, yaqshı. Sen ekew bolsań jelli ekenseń. Ekewimizdi ayırmasam. Bile ǵoy. Qáne, tiriseń be? Bir qol túsin. Mınanı ursa, joqsań ǵoy. Uqlap alayın, uqlap alayın. Mine. Danny, you okay? So. Got the drop on me, but yeah. Baǵana ne dedi eken? I'm fine. Poezdde jattı. Poezd emes. Motor menen bir, короче, bir platforma menen kóship kettim sol gezdegi. Типа boss. Tez óledi, biraq qashıp almań. Toqta, mına jaqtı kórip atayıq. Boldı. Óltirip tasladım. Mıltıqtıń oq qalmadı. This way. I know. I mean, they knew a way to reach the surface. Didn't know you could transfer memories like that. These implants are wired into the brain. It's like copying a file. UJC required the miners to get a version of what became the core. So what's it like? Weird. Like Спасибо. being two people at once. Really makes you understand them. Ele tolmay aldı, toldı. Because you were them. Those things. They used to be the miners. The ones who escaped the massacre. Shaxtyor bolǵan deydi ǵoy. Boldı ma, sestra? Tawsılmas pa? Túsip kettik ǵoy. Ólmeytin adam eken Jeykob degen. Dani bilmey qalǵan ba bizler túsip ketkenimizdi? You okay? Dep bilgen. Yeah. Damn walkway collapsed. The way to the surface is on the other side of the colony. Just keep moving and I'll meet you there. Júriwdi dawam et deydi. Sen sol jerde kútemen deydi. Olar waqtınsha shaxtyor bolǵan deydi. A, sol shaxtyor bolǵan. Reunite Dani. Kór, qayta ne qılmayın. Qayta qosılmayın Daniǵa. Ema. Make a selection. Tak, tak, tak. Firepower kótereyik. Printing. Remove item from print assembly. Thank you, worker. Quality check verified. Assembling. The UJC appreciates your productivity. Gotta find a ladder. The upper level, Jacob. Sen záńgi Look for the clinic. Sen zombiler tawıp. Jesse. Ha, qoy. Qoy. All systems operating within normal parameters. Jańa islegen boldı. Thank you, worker. Sol, mutaciyaǵa ushıraǵanlar kelip atır. The UJC appreciates your productivity. Ah, dawısım biraz tiyip qaldı. Okey, okey, okey. The UJC is not responsible for any defects. Quality check verified. Просто úydegiler uyıqlap atır, ásten sóylep otırman. Remove item from print assembly. Enderman shıqtı ma biziń dawıs? Endi kór, endi, endi. Gotta find a ladder. Ól. Ya, sana bak. The upper level, Jacob. Look for the clinic. Klinikanı izle deydi ol. Boldı onda. Ya, просто úydegiler bolıp atqannan keyin áste sóylep otırıw. Jedetpey qoyayın. Tak, tak, tak. Baǵana kelgen jerimiz bir sonsha. Kelgen jerim ǵoy baǵana. A, sol joqarǵı etajǵa bar dedi ǵoy. Sáńgi tawıp dedi, tawdıq. There must be something. You're getting closer. Oybay, tupik. Kálesi bar. Óldim ǵoy. Sol qaqqa barsań hám almay shıǵadı, áytewir bar. Mennen basqa jaqta júre almaydı, deydi. Ashılıp tur. Oybay, qorqıp kettim. Through here. Quick. Follow Danny. Boldı ǵoy, Danny. It's freezing. Can't believe people live down here. Yeah, well, didn't have much of a choice. Adamlar bu jerde jasaǵanına isenbeymen. Some still don't. Ash, ash, open the gate. Ashqan eken. Wait. What's that dome? It wasn't there before? No. Not back then. It used to be the mine shaft. Up to the surface. Why would they cover it? Dunno. But we have to cut through there to get back to the prison. Qayaqqa barıw kerek? Ishine kiremiz ǵoy, по-любому ayttı ǵoy, kireyik dedi, cut through dedi. Ana jat isley ma? Yaq. Yaq. Ash qapını. Dani, birdeńe isle. Ye. Greetings. I am Dr. Caitlin Marler, and it is my pleasure to welcome you to our station. We're excited to share with you our findings, the culmination of decades of research. Xosh, Dani. Talking to? Not us. Kimge sóylep tur deydi? I'm gonna download what I can from here. Meet you inside the dome. It began with a distress signal. A mysterious contagion spreading on Callisto. The symptomology Nazarttı zarp qılǵanıńızdan keyin. Yet a form of accelerated evolution. Gologramma FPS. Usı zattı ne qılǵannan keyin, tájiriybe qılǵannan keyin, ele bar da sizler. Jap awzıń. Jap dedim, al. Sóyley bilip bılshırıp. Birew saǵan sóyle degen deydi. Ema. What is that? Boss. An alien life form. Released by the miners when they broke through to Callisto's subsurface ocean. Maynerler, shaxtyorlar tárepinen ne deydi, jiberilgen deydi, bosatılıp. Killed by security forces. But Óli deydi. Inside the carcass, we found them. Thousands of larvae. Primary disease vectors for the biophage pathogen. We collected specimens and transported them to our central lab on Europa. Ye, mınanıń tasıp júrgen zatı ǵoy mınaw. Ishinde virus bar ma sonda? Infekciya. Mindless brutes. Save for one. The so-called Subject Zero. Somehow able to reap the benefits of the contagion. Greater strength, endurance, longevity, while preserving their intellect and humanity. Though killed by security forces during the outbreak, the body was transported to the Black Iron Lab, forming the basis of the original research program. Bioweapon deyseń, ya? Bioorужие. Ema. Yaq, antivirus emes. O, kapitan. Mınaw kapitan, ólmeytin kapitan, ne mınaw? Go to hell. Dozaqqa bar dep bir atqan. As you can see, things have changed. Kórip turǵanday, zatlar ózgerdi. I found the surface access door. I'm trying to open it. Seni men óltirmesem, ólmeyseń ba ne? You teaming up with that Outer Way trash now? Bileseń be, túbelес, brat? Sen qalay kapitan bolıp júrseń, men uramın soq. Al, uslap al. Al. I'll find you wherever you go. Basın julama. Uslap alıp tewe beredi eken. Júrgeniń qızıq ǵoy seniń, ya? Mutaciyaǵa ushıramay aq qoyshı. O, tiyip ketti. Ya, mujik. Hesh kim menen qashıp qutıla almaydı deydi. Ay, qashıp ketti ma? Sol, qayerge kelsem tawıp alaman dep. Haw, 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 haw. Ё-моё. She was just trying to help you, but soon she'll be one of us. Infekciya kirip ketti me ne? You okay? I'm fine. Just keep moving. Aptechkaǵa urayıq sraz. Óleyin dep qaldıq ǵoy. Dáne, aptechka kerek pa? Tolmay ma deydi ma birewde? O, birew bardı. Alıp sraz hámme zat. 7 minutes. 7 minutes is all I can spare. That platform will take us up to the Bar, bar, bar. Birewin aldıq qur. Ekinshi joq. Exit the colony. Eń aqırǵı final boss bolayın dep tur jańaǵı kapitan. Oh, we made it. Danny? Danny! Hey, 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 hey. Ema. Oh, shit. Okay, come on. Up. Biyshara. Shıqtı, jańa betine ne qılıp. This isn't fair. Kirip ket. I promised I would stop them. Fuck. I won't turn into one of those things. No, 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 no. Okay, that's not gonna happen. Hey, we are gonna fix this. How? We're gonna stick to the plan. We're gonna get to the Warden's Tower. There's gotta be a way to reverse this. You don't know that. No, I don't. But we're not gonna give up now. Biraq táslim bola almaymız deydi. Together. Bunı birge tawısıwımız kerek deydi. Okay? Kózi sarǵayıp, qızarıp ketti. Okay. Come on. Come on, up. You good? Jańaǵıday bolıp ketpeyseń ba? You're gonna need this. Okay. Kapitanday bolıp sen hám bir aqılın joytpaǵan bolsań, чёткий boladı. Kettik, kettik, Dani. I don't recognize this area. Where are we? Buyerdi bilmeymen deydi. Asqar sıyla deydi, Asqar Power. Thank you, thank you. Dani, aptechka kerek emes pa? The choice is yours. Aptechkalarǵa. Oybay, 500 deydi qoy, almay-aq qoyayın. Erteń tayarlıq bar emes edi, áytewir. Waqtında batqan joqpan ba, áytewir. Erteń tayarlıq bolatın bolsa, arqayın men qoya bersem boladı. E, boldı, boldı, boldı. Tayarlıq joq bolsa boldı. Waqtında almayın degenmen. Assault rifle. Assault rifle. Avtomat. Prison's running on autopilot. Systems are all shot to hell. Almost got it. It's the SHU. Yo? The whole prison's infected. Usınday bolıp ketti me deymen be? We should get the hell out of here. Good idea. Warden's signal is still active in the command tower. Can we make it to him? Looks like it. I'm getting the door now. Okey, okey. Waqtında almasam boldı ǵoy. Jacob, kettik. Inmates, return to your cells. Ё-моё. Taldırıp jiberdi ǵoy narodlar. A, eń bastaǵı túrmexana ǵoy. Infekciya bolıp ketken, qaplap ketken. Tower. Ákelip tasladı ǵoy mınalar. What's happening? Wait, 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 wait! Stop! Stop! No, no! Orужиyalar menen qosıp tıǵıp jiberdi. Sol, endi robot ǵoy mınaw. Temir bolsa, Bruder. Danny? Ah, you gotta be fucking kidding me. Sonda robotlar zombilerge qarsı tura almaydı. Sol? Jeykob arqayın birtalay ayap baǵana kórdik. Find me. Sonsha. There's not much time. I was able to reroute one of the security units. Sonsha robotlardı ayap taslaǵan. Where is she? The lab, at the heart of the prison. He's monitoring everything, but we can talk here. Bilip turıpsız. I can get you to the warden. I can cure her. I want to help. Emley alaman deydi ǵoy. You put this thing in my neck, and now you want to help. Sen mına zattı moynıma qoydıń deydi, sen oǵan járdem bergiń kelip tur. Find me, Jacob. How? There's a room ahead that connects to an area normally off limits to both inmates and guards. Find it and I'll clear the way from here. Bilip turıp islengen zat negizi ǵoy. Aw. Aman islep tasaptı, qapıların jawıp. I'm opening the way ahead. Sol kúni men járdem bermeyseń ba? Nervti qaynatıp. Sóytip, zat ǵoy, jańa infekciya juqtırıp. Bar ma bir zat ishinde? Так. Usıdan keyin Resident Evil 2-den baslayjaqpan. Qalay qaraysań? Avtomat. Option not available. Endi available. Quwanar kúnler. Ha, avtomat boldı. Have a united day. O, áne. Ammo capacity, ammo capacity kerek pe eken? Alayın ba? Yaqshı, alayıq. UJC Printing, the highest quality. Bar edi. Resident Evil 1 joq ǵo, menińshe. Ózi Resident Evil 2-den baslanadı. Qátelespesem, 2-den baslanadı. Qátelestim ba? Raccoon Cityden baslaydı. Raccoon City, keyin qaytadan Raccoon City 3 penen. Ay, 2-den baslanadı, qátelespesem. Bilmeymen, kóriw kerek, lore. Qaysıdan qaysıǵa shekem baslanadı. 2, 3, 4, 4-te qaytadan Leon nege qaytadı? Bir awılǵa baradı, prezidenttiń qasına. 5-te ulıwma Kris Redfild bolıp oynaysań. Ana Resident Evil 2-degi Claire Redfieldtiń birinshisi maǵan jaǵadı, sol. Oy, bul sen ba qaytadan? Atqan jeldi ǵoy mınań. Seven minutes. Kinosınday. Kinosı sonday boladı. Kinosı bólek, menińshe. Igrası menen baylanısı joq onıń. Baylanısı bar eken. Qátelespesem, baylanısı joq igrası menen. Usı tóbelesip alayın. You die. Ne deydi? Awa, bólek, awa, menińshe bólek sol. Kinosı da elisqon deydi. A, kinosı da biraq нормально. Ana, главный personaj oynaydı, kim oynaydı, túsinbedim. Ada, Ada bolıp oynaydı ma? Jill, Jill ma? Bólek personaj ba? Kino ushın bólek kórinip tur, oylap tabılǵan. Ya, yaq. Kórdim, menińshe. Bayaǵıda kórdim, biraq. Ózi kútedi. UJC Printing. Have a united day. Elis pa qızdıń atı? Bunda bólek personaj. Elis degen personaj joq edi, sol. Ya, onda yaq, bólek, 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 bólek. Kinosı bólek. Kimge uqsap ketedi sol? Ada. Ada ol. Ne degen? Resident Evil 2, 4-tegi. Ana, qızıl kóylek kiyip júredi. Ya, oyında joq onda. What was going on here? CPU printer. Oybay. Joyce. Every choice in your life has led you here. Oy, sen choice aytpay. This Awa, awa, baslayman. Video qılaman, biraq Resident Evil, Minecraft ekewin video qılıp isleyjaqpan. Minecrafttan hám túsir dep atır da, sol. Ja, sen baǵana jazıp, Albert dep jazıp, sol. Endi hámmeniń hám nesin deydi. Hámmeniń hám talabın itibarǵa alıw kerek ǵoy. Okey, okey. Usı Kallistodan keyin baslayman. Buyırsa. Alar kúshli zombi eken ǵoy. Oficerler eken ǵoy. Resident Evil seriyasınıń bárin oynap shıǵayıq deseń, 5, 6, 7. 2, 3, 4-tiń báriniń klassicheskiy versiyaların oynap shıqtım men. Bayaǵı, burınǵı shıqqan versiyalar. This looks older than the rest of the prison. Eshik bar ma mende? Okey, okey. Sol video qılıp isleymen da, anday seriyaǵa bóleyik. Stream emes. Olam video kóplew rekomendaciya shıǵadı da soǵan. Menimshe házir kanal нормально bolıp kiyatır. Menimshe. Shu podpischikler hám 40 boldı. Taslap turma. Burınǵı versiyaları qalay eken deydi. Страшный, страшный. Ya, onday emes, burınǵı versiya bolǵanda. Страшный emes, qorqınıshlı eslet joq o jerde. Tek просто grafikası sol, ne deydi. Короче, sol dáwirge juwap beredi da, grafika. Burınǵılar. Awa, sol. Seniń arqańda da keldi. Ну, sóytip adamlarǵa usınıp otıra ber, olar járdem beredi. Kanaldıń ólshemi. Ól. Dóńgil. Boldı ǵoy, tómenge túsemiz. Down the stairs. You're getting closer. Some bad stuff happened here. Hay, hay, mınaw transformaciya bolıp ketedi. Joq, ále. Okey, okey. Seniń Telegram kanalıń ele bar ma? Turıp al deydi. A, sol toltırıp alaman házir. Erte aptechka kórdim, sonı aldım. Telegram kanalıń ele bar ma? Baya mende bar edi seniń kanallarıń. Чё-то joq bolıp ketti ma? Janın toltırdıq. O. Sen jatqan jerinen turıp ber. Doktor turmasın dedi ǵoy sen. Doktordıń aytqanın qılıw kerek. Awa, akkaunt deleted boldı, sodan keyin kanaldı óshirip taslap edim dedi. A, áytewir bir joq bolıp ketti de soǵan. Deleted qılıp jiberdim. O. Easy, easy. Ya, bul reklamadıń bólemi ǵo. Soǵıp ketti da mende. Get back here. Qaǵıp urıw kerek ózime. Yaǵa. Kóshirdim, sodan keyin joq bolıp ketti dedi. A, sonday da onda. Mende joq bolıp ketti. Házir hám ashıp qoysam ba? Shapattı jilli beredi eken. Óltirip tasladı. O, tawsılmay ketti. Ertti qaynatıp alamın. 7 minutes. Use required. Alo. Nice, come back. E, boldı, boldı. Ashsań qosasıń ǵoy meni. Officer. Officer down. Open the gate. Okey, okey. Qayaqqa barıwım kerek men? A, fuse required dedi. Qayaqtan tabaman fuse? Reaktor. Mına jerde hesh kim joq. A, mınaǵan kiredi eken. Qanday bolıp ketken shıǵarsań zombilerdi deydi. Awa, sol qandı iship jiberdi. Bir saat boldı, stream islep atqanım. Bir saat bolıptı ǵoy, ya. Danny's condition is worsening. You must go faster. Dannydiń jaǵdayı jaman bolıp baratır. Tez asıq deydi ǵoy. Oy, o, kóz aldımda Spider-Man júripti. After 2 weeks in the program, subject Sharsh tala. Garantiya zombi bar. Awa. Dani, Dani, neden shıǵarasın? Yoq. Kelgen jaǵım eken. Mınadan birew shıǵadı. Vau. Joqarıǵa barıp ketemiz. Seniń ornıń buyaqta. Shúkir, Jeykob. Ashtan júrseń. Mine. Mınaw ne ashtan júripti? Ákesi úyinde júripti. Mine. Access all. M 150. You're nearly here. Just keep moving. Keldim, keldim. Aptechka. Unit online. Invalid selection. Tak, tak, tak. Давай, ur. Avtomat kerek. User assumes all liability for use of this print. Print finished. 7 minute. Activates passive stun emitter so that the officer take less damage when blocking. Alayıq qáne. Awa, kerek avtomat, главный. Awa, sol. Avtomat jaqsı ǵoy, mıltıqqa qaraǵanda. Mıltıq hám kúshli, biraq jaǵınan. Kettik. Mezanin. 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 123. Mezanin. O. Evet, usı shıǵadı. Jeykob júrgeniń unamay atır maǵan. Mınaw eń bastaǵı jer ǵoy mınaw. Robottan qashqan jer. Qashpadım, robottan jasanǵan jer. Baqtıratın jer joq pa? Qawıq. Tesla. Oybay. Bulaǵo, bulaǵo, bulaǵo. Almay turıp kerek eken. Óltirip ala qoyıw kerek. Qaldıq ǵoy. Mal, ana qasına zombiler kelip qaldı, sodan keyin. There must be something. Sol, abaylap ótiw kerek edi. Mal, jerdegi zombi qáne? Kishkentay. Ólshi. O, óldi. Easy. Easy peasy lemon squeezy. Ema, sandıq kóp ǵoy. Ya, ayaq kótere almaydı. Mine, sandıqtıń ishin bárin anday. Ye. Qan qırılıs bolǵan ǵoy maǵan. Qan qırılıs bolıp qalǵan. Get inside, now. Okey. A, pulemyotlar bar ma? Nice. Kállań isletshi. Usı. Maǵan aptechka berse jaqsı bolar edi. Subject 324-980. Sestra, aptechka bar ma ya mende? Bar eken ǵoy, urıp jibereyik ta. Emam, zaryad tawsılıp qalıptı. Moydımdaǵıdıń. Boldı. Dani, Dani. The lab, at the heart of the prison. Experimenting on the prisoners. Túrmexananıń júreginde deydi. Figures. How long were they doing this? Hey, what are you doing? I said, what are you doing? It's only an inhibitor to slow the rate of infection. You said you could cure her. I can, with your help. You have to trust me. You're wasting time, and she doesn't have much. All right, fine. Do whatever you need to do. Soon everything will become clear. Why don't you start by telling me about this? You saw the recordings. You know what happened on Europa? I have no idea what happened on Europa. I wasn't there when the attack happened. No, but she was. Are you sure you really want to? Yes! As you wish. What did you do to me? Gave you what you wanted. The curse of knowledge. Your core is linked with hers now. At least it will be once the sync is complete. The data won't transfer immediately, but her memories will fill in the gaps, give you the answers you seek. Okay. Just tell me how we can cure her. You can use this to synthesize an antidote, but you'll need to extract a sample from the Warden's Alpha. His what? Alfa. The goal of this madness. His ridiculous protocol. During the original outbreak, a colonist known as Subject Zero demonstrated a unique ability to synthesize the biophage, to control it. Yeah, I heard in the recording something about bigger, stronger. The next phase of human evolution. Adam evolyuciyası keyingi basqıshı deydi ǵoy. Sterilization. Now, the warden seeks to replicate the conditions of the original outbreak. Subject Zerodan aldı da. Subject Zero as Subject Alpha. By releasing the virus into the prison? As he would say, evolution doesn't happen in the lab, it happens in the wild. Yeah, but how can he do this? There's no way he can cover this up. He's not acting alone. He's part of a group. Dating back centuries, they seek to control the progress of human... She's waking. Be careful, Jacob. Once synthesized, the antidote will contain the only pure essence from his alpha. He'll want it more than anything. Alfadan aldı. It's the key to all he seeks. What about you? I played my part in all of this as well. There's no escape for me. Black Iron is where I belong. Black Iron men tiyisli bolǵan jer. Yeah, come on. What happened? Where am I? It doesn't matter. We got what we need. Now let's go finish this. Come on. How are you feeling? Like something's inside my head. Trying to take over. Hey, just hold on. We'll be there soon. Kim ol? Mına jorası ǵo, basta ólip ketken. Jol kórsetip pa? Did you see that? See what? Gallyucinaciyanı qaytadan basladı. Kesel emesseń be, Jeykob? Soran kórine berdi sol kózge. Elevators ahead. Should get us up to the tower. Ol meniń ayıbıma óldi degen zat bolıp atır eken bu da. Jorası aytadı edi, ayttım saǵan óytip islemew kerek edi dep. Sodan beri sonday bolıp qaldı. Amansıń ba, táwirseń be, túrińe bile aǵarıp ketti. Túriń aǵıp ketti ǵo degen, aǵarıp ketti. Shıq, shıq, shıq. So, what happened back there? Last thing I remember is those robots jumping us. Moller's helping us get the cure. And you trust her? Don't got a choice. Yeah. Basqa. What is all this? Same here. Mınaw ne? Ishinde jatır. Jatatuǵın jer qalmadı ma? Hesh qolıńda bir zat bar ma? Ákeńniń úyinde júrseń. Data transfer complete. O? What the hell? Danny? O? Danny, where are you? Ey, jańa data transfer. E, boldı, boldı, boldı. Jańa doktordıń bergen nesi ǵoy, men ana. And now you're inside Danny's memories, seeing the truth of Europa. A diluted test sample released from one of our labs. Boldı, boldı, понятно. A tragedy that inspired everything Cole is doing here at Black Iron. Tap, házir ketip qalıwım kerek pe men? Jacob! Oy, hey, hey, hey. Let me go! Look at it! Look. Qara deydi. What are you talking about? Ne haqqında aytıp atırsań? You see? Ne zat usı? Do you see? Jacob, what do you got there? What we got here is none of our business. Bu jerdegi zat bizlerdiń nemiz emes. We got a job to do. Jacobtıń ошибkası ma? So, grafikası нормально islengen, biraq nege atı shıqpaǵanın túsinbedim. Mına oyınnıń nege ataǵı shıqpaǵan? So, rastan men hám hayranman. Bul bizlerdiń qátemiz edi deydi. No, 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 no. No! Ayıpdarlıq hissi dey me, sol ne qılıp atqan eken ǵoy. Jorası sonıń ushın kózden qoyıp atqan eken ǵoy. Sorry. I tried to protect you. Seni qutqarıwǵa háreket ettim, qorǵawǵa. You didn't deserve that. Europa wasn't a terrorist attack. They doctored the footage to cover up what they were planning to test at Black Iron. And the cargo that we transported played a part in both. I could have stopped this. Men toqtata alatın edim deydi, biraq men olay islemedim. You made the wrong choice. Sen qáte. How are you gonna make it right? Qáte jol sayladıń. Al endi qalay durısın saylaysań? Jacob, what's wrong with you? Hey, come on. Come on. I can't. Yes, you can. We're almost there. No, I can feel it. Hear it in my head. Okay. You stay here. I'm gonna come back when I get the cure. I can take care of myself. Okay. Make him pay for what he's done. Istegen ushın, istegen zat ushın ol tóledi deydi. Istegen zatlarına juwap berdirgiz. Anıǵıraǵı. O, avtomat. UJC Printing. Have a united day. Что там, 2227. Dep jetemiz. По-любому avtomat ǵoy. Ol jetpeydi eken. Pistolet kúsheytip qoyıppan, qolǵap shárt emes, mıltıq. Stabilizaciya yaq. A, stabilizaciya alayın da. Yaq, jetpeydi eken avtomatqa. Tayaqlar hám qımbat bolıp ketti, úsh qara 2700 ber. Mına mıltıqtı kúsheytsem, stabilizaciyası bersem. Ammo capacity. Reconfigure sprint with the additional foregrip to reduce weapon recoil. Stand by. Print finished. Tak, endi. Mıltıqtı. User assumes all liability for use of this print. Have a united day. Boldı. Segiz oq. Hand cannon. Yashik kóp, что-то. Boss fight. Jańaǵı menen tóbelesetin shıǵarmız, Kim ol? Kim edi? General ma edi? Sam что-то oqlardı kóp berip atır, ey. Health deydi. Must be something. Ash. Qaqa. Ashalmay ma? Qáte ketip qaldım ba ne? Qáte ketip qaldım ba ne men? Ты серьёзно? Tınısh, olay demeshi, qáte ketip qaldım demeshi. Ananı ashıw kerek. Your methods are rash. Ayta ber. The greater risk is in failing to act, especially when the commonality is finally within our grasp. Óltirshi, mańlayınan tartıp jiber. Right on time. Waqıt. He approaches. Nege sen Alek Sotnichenkoge uqsap oyın oynap atırǵanıń bólek, ózińdi bólek videoǵa salıp. Ya, veb kamera qosa alaman, просто mende veb kamera joq ta. Your friend. I've been watching you. Telefon jalǵap isleymen dep otır edim. Sál kamerası, programması, kamerası mama islep otır, sol. Veb kamerası hám isleymen, biraq. You've proven that you'll do just about anything to ensure your own survival. And what about you, huh? Watching people die for fun, is that your protocol? No. You are mistaken, Mr. Lee. The protocol isn't about death. It's about life. Our future lies out there. Evropa. Our destiny. But we were not built for Oyın oynaǵan waqıtta sen múyeshte otırsań. This fragile shell holds us back. We have to evolve, Awa, sol. Veb kamera kerek ta oǵan. Men endi alaman dep otırman. Veb kamera, mikrofon. Búgin alıwım kerek bolıp júr. Final contest to determine the true survivor. Keldi mınaw. Humanity or my alpha? Ayırıp taslayman házir. Awa, sol. Ekewi menen jaqsı. Kapitan Ferris. You're really a... Thank you. At first I thought this was a curse. But then I realized Basta bul ǵarǵıs dep oyladım, biraq keyin it is a gift. Bunıń sawǵa ekenin túsinip jettim, deydi ǵoy. The warden has opened my eyes. Kórgenińdey, Warden meniń kózimdi ashtı, deydi. Meniń maqsetimdi kórsetti, deydi. Now, I'm gonna show you. Házir saǵan kórsetemen. Men saǵan kórsetemen. Kóremiz, kim kimge kórsetedi. Kapitan Ferris, saǵan baǵanaǵı aytqan gáp. Sen qalay kapitan bolıp júrseń? You're gonna have to get past me to make it back up. Ayırıp tasladım ba? Aqırına jaqınladıq, menińshe. Sen óle qoymaysań ba, tınısh? Jatshı, kórimey barıp. Tiyip ketti. Mal. Qáte boldı. Teaming up with that Outer Way trash. O, kimmen? Kimmen qosılatın? Seniń ne jumısıń bar? Men kúshsiz emespen, sen kúshsizseń. Infekciyanı ózińe alıp júrgen. Infekciya meniń kúshime júrip alıp qutırmashı maǵan. Hesh kim seni qutqarmaydı. No escape this time. I've beaten you. I've beaten everyone. I told you. O, o. What's happening to me? A, ne bolıp atır deydi. Ё-моё, mutaciya bolıp kettim ǵoy. Qashıp-qashıp keyin hújimge ótip, jáne qılmay qalıp hújimge ótip. Awa, sol sóytip. Oh, shit! Oh my God! Al, endi aqılı joq monstr boldı. There's always a price. Hár dayım tóleytuǵın narx boladı. Narx pa? O. Mınaw, turshı, turshı ornıńnan. Sol вообще kúsheyip ketti. Mal boldı ǵoy mınaw вообще. Taza mal boldı. Shu zat atadı. Betin kórinip qaldı. Janım hám joq eken ǵoy. Ha, maydalar qan ishte bar ǵoy. Oqla. Endi tutaman. Suwda tutaman. Házir ayıraman seni. Betiń tez tiklediń ǵoy. A, ózińe tiye me anaw? Zatları jaqpaydı. Betti, áke, betti. Uqla, balam, qash. Óledi, óle ǵo. Óle ǵoyshish. Anjıt. Oybay, betim de partlap ketti ǵoy. O, óldi. Nice. Sol, erkeklilikke jatpaydı ol. Boldı, ayırdıq. Bot eken, oynap kelmeydi. Sonsha kúshi bolsa da. Ózinshe kúsh, sen kúshsizseń dep qoyadı ǵoy. Úyge kózin urıp atır ma ещё? Hold on, Danny. You think you've beaten us? Ferris was weak, an imperfect vessel. But in that sample is the key to unlocking a centuries-old dream. That's not failure, Mr. Lee. That's progress. And it belongs to me. Mańlayına bir atıp qaytıp ketse boldı ǵoy. This is no time for Báribir hesh kim bilmeydi ǵoy, hesh kim kelip seni qamamaydı. Mańlayınan bir atıp ket. Up there. To take you back to the life you once had. We can both have everything we want. Ekewimiz hám ózlerimiz qálegen hámmesi taǵı. What do you want? I'll tell you what I want. I want my sister back, fucker. Nice. Oh, oh. Gologramma. A valiant effort. But surely you know by now. Sol ǵo. I never lose. Sal, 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 sal. This time you do. Nice. Such a waste. Ala usı pistolet. All this to save one life. Awa da. Don't think you've stopped us. Bir ómir jaqsı ǵoy. Data gathered here will carry the protocol to the next phase. As for you. Self-destruct sequence initiated. Ózin-ózi joq qılıw. And Mr. Lee, I do hope you've enjoyed your stay at Black Iron. Reactor core approaching critical. Pods are this way. Ket, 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 ket. Run! Jeli, jeli júgireseń ǵoy. Jan kerek bolsa júgire bereseń ǵoy. Hurry! Davay, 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 davay. Hurry, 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 hurry dep. Davay. Just keep going. We gotta get to the escape pods. Almost there. I see the pods. Júgir. Ne qıpsań, ey? Kir, kettik. O, what the? Run! Move! Quwama. Qalay ólip kettim men? Hurry! Davay, davay, Dani, Dani. Dani, Shani, Shmani. Just keep going. We gotta get to the escape pods. Almost there. I see the pods. Keldik ǵo. Birewlik pe ne? There's just one. No. You don't know what you're doing. I didn't. Ne islep atqanın bilmesem. But I do now. Biraq, I can't keep running from what I've done. Biraq ne istegenimnen qashıp qala almayman. I'm sorry. For everything. I do belong here. Men bul jerge tiyislimen. No. Jacob! Jacob! Artıńnan talayı ket. Data transfer complete. That transfer worked both ways. He learned more about me, and I learned more about him. In the chaos of the moment, I didn't realize he had also given me the evidence I was looking for all along, and sacrificed his life so that I could expose the truth. Was he trying to make up for the pain he caused? Or just chasing some kind of redemption? Either way, I hope he found some peace. No, sonda da ayırıp atır Jeyk. Молодец. Мужик ekenseń, Jeyk. Jacob, there might be a way out after all. Bu jerden ketetin jol bolıw kerek deydi. But I'm going to need your help. Biraq maǵan seniń járdemiń kerek. Ё-моё. Ux, tawıstıq, Callisto. The Callisto Protocol. Protocol. Ux, tawıstıq, ey. Final. Aqırında kapitan Ferris keldi me, qaytta túsinbey qaldım. A Striking Distance Studios production. Конечно, skip. Welcome to New Game Plus. Play through with all your weapons, upgrades and Callisto credits. Collect them at the first Reforge deydi. Joq, qashan-aq. Uf, uttıq, uttıq, uttıq. Endi keyingisi endi Resident Evil baslaymız endi Minecraft penen. Ekewin de kórisemiz. Al onda búgingi usı. Usı menen juwmaqladım al. Давай, давай.